Tau ob peb hnub no nyob tsis zoo thiab tsis tau los ntsib ib tsoom mloog sawv daws. Tau ob peb hnub no kuv sib xawb sib xawb tau ib me zaj dab neeg. Hnub no zoo hnub kuv yuav coj los piav rau ib tsoom nkauj muam nraug nus kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Zaj dab neeg no sawv daws sim ho nrog mloog mus seb lub hauv paus hais tias yog muaj ib tug, nim no thaum ub nquag nquag plob hav zoov hav tsuag hais li ntawd no. Es sawv daws mloog na. Puag thaum ces muaj ib tug hu ua Tub Pov Choj no, ces niaj hnub mus plob xwb, tua tua laib nqaij ub, dab tsi los laib, dab tsi los laib, mos lwj los laib, kauv los laib, npua teb los laib, tuj kum los laib, dab tsi los laib lauj. Ces tseem muaj ib pab liab pw ib lub chaw, ces ib pab liab ces coob coob lauj, muaj txog 20 30 tawm tus. Ces pw teb tug ntoo faj khaum xwb ces nws tseem mus pom ces nws tseem mus tua lauj. Zaum no ces nws tib leeg mus ces nws mus tua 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 cov liab tas ces tau ob hmos xwb ces nws rov loo mus ces rov mus tua ces tua tas 20 30 tawm tus liab ces muab tua tuag tas nrho ces tshuav ib tug lauj, tshuav ib tug niam liab. Ces zaum no ces niam liab ces ua li cas los tom tsis tau Pov Choj lauj. Ces niam liab chim chim, ces niam liab niaj hnub quaj xwb. Ces niam liab hais tias yuav ua li cas thiaj li yuav tau Pov Choj nim no txoj sia, es yuav kom ua li cas kuv thiaj yuav ua tau Pov Choj txoj sia. Hais li ntawd ces niam liab chim chim ces niam liab tseem mus rau nim no pem huab tais. Ces niam liab mus niam poj huab tais ua ib lub vaj rau hauv nram qab zog ces niam poj huab tais tseem mus nim no ua ua teb no tseem mus ua teb tsis nco qab ces niam liab tseem mus nyiag noj pob kws no ces pom niam poj huab tais lauj. Ces niam poj huab tais tsis nco qab ces niam liab cia li teb plhaw ces tib kaug niam poj huab tais lauj, niam poj huab tais tuag lauj. Ces niam liab tseem cia li muab niam poj huab tais ntawd cev niam khaub ncaws hnav hle ces zaum no ces niam poj huab tais ces nws nyob nws rau ntawd ces zaum no ces hle cev niam khaub ncaws ces muab looj ces niam liab los lauj. Ces hnub ntawd ces hnub uas txiv huab tais lawv mus ua kam lawm. Ces zaum no ces niam liab los txog ces tsis muaj ib tug tub mab tub qhe kiag, tsis muaj ib tug tub txib qhov twg ces niam liab tseem maj mam nkag saum qhov muag tsev los. Ces niam liab tseem cia li nkag los pw rau hauv lub txaj ces tseem muab daim pam kauv lauj. Ces ib me ntsis ces txiv huab tais lawv mus ua kam los ces tub txib tub txuas tub mab tub qhe los nroo ntws. Niam liab paub hais tias zaum no ces txiv huab tais los lauj. Ces niam liab ntsaj lauj, ntsaj ntsaj qw qw ces ua lim ua lob hauv txaj tuaj lauj. Ces txiv huab tais qhib plho qhov rooj ces ya ntxiag los mus ces txog ntua ntawm rooj txag ces nrov khuav xwb ces niam liab tseem hais tias, Koj txiv na, yog koj tseem los hauv no ces koj nim no kuv yeej tuag kiag xwb ntag, yog koj tseem los ces kuv txoj sia ces tu kiag no ntag. Hais li ces txiv huab tais tias, Es yog li es mob qhov twg? Qhov twg los mob lauj, kuv ces yuav tuag lauj koj txiv lauj. Kuv hais li no rau koj, yog koj hlub kuv thiab koj khuv xim kuv, ces koj tso tub mab tub qhe mus lawm hauv nim no ntiaj teb, koj mus raws kom tau Pov Choj tuaj, es koj muab Pov Choj tua es muab lub siab rau kuv noj xwb mas kuv thiaj li yuav zoo, ho tsis li mas kuv yeej yuav tsis zoo li ntag. Koj niam, es ua cas es yuav ua li ntawd es koj ho yuav noj tau nyoos thiab na? Ua cas yuav tau xwb lauj, ib qho yuav tuag, ces ib qho ces koj ua ntawd xwb ces kuv thiaj yuav ciaj na koj txiv na. Ua li los mas, yog koj los hauv no hnub twg ces kuv tuag hnub ntawd, ces koj nyob nraum zoov koj pw tom txaj qhua xwb, es cia kuv tib leeg kuv pw kuv hauv no xwb os, ces kuv thiaj tsis tuag. Yog hais tias Pov Choj tuaj txog, Koj muab pov choj tua muab lub siab kuv noj tas ces koj mam li los hauv no. Ua li los ua li lauj. Ces tso zoj ob tug, tus mas tus qhe ncaj nraim tuaj mus rau pov choj lauj. Tuaj ib hnub tsaus ntuj ntais os, ces thiaj tuaj txog lauj. Tuaj txog ces ub, hais no rau koj lauj, nim no peb txiv huab tais, niam huab tais mob heev heev mas txiv huab tais hais tias yuav kom wb tuaj raws kom tau koj mus no, mus txog tso yuav muab koj tua, muab lub siab rau niam huab tais noj, tso niam huab tais thiaj li yuav zoo no. Mas ua cas los koj yuav tau mus lauj. Hais no lauj, ob tug tub txib lauj, es kuv twb tsis txhaum dab tsi ne, ua cas ho yuav kom kuv mus? Tsis paub li, txiv huab tais kom mus xwb. Mas txawm li cas los mus txog mam sib tham seb yog ua li cas. Ces ua li lauj, tag kis tso, yuav mus los puj sim mus. Tag kis ces ntim tau mov ces niam pov choj tseem hais li no, tseem ntxhi rau pov choj hais tias, hais li no rau koj nawb, koj mus koj muab koj lub qhov cos txheem tseg, ib me ntsis koj dag hais tias ua dab ua npog, es koj rov qab los, es hais seb puas yeej lawm. Mas nim no seb koj puas dim na. Ua li los mas. Ces muab qhov cos txheem ces nrog tub txib mus lauj. Mus mus ib ntsis ob nkawd lauj, kuv ces ntshe tej zaum yuav rov qab tom vaj tom tsev ua dab ua npog loj lawm. Ua tsis muaj li as, muaj li tiag. Yog neb hais tias tsis muaj, peb rov qab mus me. Lub niag qhov cos nws cia li txheem nws li xwb mas ntshe yog dab niam dab txiv dab vaj dab tsev tsis pub mus, ces ntshe kuv yuav tsis mus lauj. Yog li ces wb nrog koj mus thiab, seb puas muaj li koj hais. Sawv daws rov los txog, lub niag qhov cos txheem tseg tiag lauj. Yog li no ces ua li cas los yuav tsis dim. Yog koj tsis mus los txawm muaj lus li cas los ua cas los kom mus kom txog huab tais xwb, seb huab tais yuav hais li cas rau koj, tso los koj mam li dim rov qab los tsev. Ces niam pov choj tseem hais no, hais no rau koj na pov choj na, koj mus mas qhov no mus rau huab tais mas koj mus peb lub hlis na, mas seb koj puas dim na, seb tus niam huab tais puas zoo. Tej zaum tsam koj mus txog ho zoo lawm, ces koj yuav dim dawb, ces koj yuav tsis tuag, ho yog tsis li ces mus txog ces txiv huab tais yuav muab koj tua, koj yuav tuag dawb dawb xwb. Luag yog nom yog tswv, ces luag hais li cas ces yuav li ntawd xwb. Ua li los mas koj niam. Ces mus ib hnub ces mus tsis deb lauj, tseem mus txog rau ib lub zos Suav. Ib lub zos Suav ces tseem mus pw rau hauv ib yim Suav, muaj tib tug ntxhais xwb. Ces ob niam txiv Suav ntawd ces muaj tib tug ntxhais ntawd ces mob mob yuag yuag tshuav poj txha xwb. Ces poj caiv os, siv caiv thiab, yog siv caiv no thov soj tsev pw ib hmo puas tau? Tau kawg los mas me tub, tau kawg tab sis mas nim no tus ntxhais muaj muaj mob, yog nej tsis xyeej no los pw laib kawg. Tsis xyeej dab tsi, tuaj yeem los pw tsis xyeej dab tsi os. Ces thiaj nkag mus txog, ua cas tus ntxhais ces mob mob yuag yuag daj rhuv xwb, ho plab zais zis xwb lauj. Ua hmo rau lawv noj tag ces ob tug tub txib ces pw tuaj sab tom qhov cub, Pov Choj ces pw tuaj rau nraum sab qhov rooj. Pov Choj xav hais tias ib yim ces Pov Choj yuav nyiag kev khiav rov qab no lauj hais os, nws xav nws lub siab mas hais li ntawd. Ces nws xav hais tias ib ntsis ces kuv nyiag kev kom nkawd txhob hnov tso kuv rov qab xwb. Ua cas pw pw txog ib tag hmo, ces ob niam txiv Suav pw tag lawm ces ua cas tseem hnov piav lus, tseem hnov hu hais tias Pov Choj, Pov Choj no. Tsis teb los yog hu lawm, yuav tau teb pob es yog dab tsi? Kuv hais no rau koj, txiv huab tais yuav hu koj mus tua no, yog koj tsis muaj lub tswv yim tiag, ces ntshe txiv huab tais yuav muab koj tua tiag na. Hais no rau koj, lawv tus ntxhais mob mob ntawd, ces kuv qhia koj, yog raug tus niam dab zaj nram lub pas dej nrad. Es koj hais tias ib me nyuam koj pab tau, yog hais tias lawv yuav muab nyiaj muab kub no ces koj txhob yuav, es koj nim no yog yuav kuv xwb no, es koj tau kuv mus lawm ces nyaj koj yuav tsis mag tua, nim no koj yuav ciaj. Ua li los, pw ib hmo tag kis ces Pov Choj hais tias, tus txiv, koj tus ntxhais mob mob li ntawd, koj puas muaj xyab no muab rau kuv saib? Tau kawg los mas me tub, koj txawj saib os? Kuv txawj, kuv txawj saib kawg. Ces muab zoj ob tug xyab rau Pov Choj saib saib tag, Pov Choj, hais no na, tus txiv na, koj tus ntxhais no mas raug tus dab zaj lawm. Ua nram lub pas dej loj loj nrad mas zaum no mas tus dab zaj mas niaj hmo tuaj xwb. Mas koj tus ntxhais mas yog tsis kho mas txog zoo hnub zoo nyoog ces koj tus ntxhais yuav cia li mus nyoos lawm, yuav cia tuag li xwb. Yog tias kho ces tej zaum yuav laib. Es me tub, koj puas txawj kho? Txawj thiab los mas, yog tias neb kom kuv kho ces kuv kho thiab. Es koj kho ne koj yuav dab tsi? Kuv tsis yuav dab tsi os, kuv yuav ib rab koob, chob ib txoj xov kom muaj xya daj xwb, ces muab rau kuv xwb, ces kuv yeej pab kho tau lawm. Ua li, yog li ces hnub no tsaus ntuj thov koj pab kho nawb. Ua li los mas, ces ua hmo ntxov ntxov no tag, Pov Choj txawm hais tias, pw nawb, ob tug tub txib los neb pw twj ywm, neb txhob piav lus. Tus niam pog thiab txiv yawg los neb txhob piav lus. Tus ntxhais ces cia nim no nws nyob nws hauv txaj, kuv yuav kho rau twg no ces kuv mam li kho xwb. Ua li los mas, li ces pw lauj, pw zoj ntsia zoj ib chim xwb ces ua cas hnov nroo nroo ntw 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 no av deej daws deej daws deej daws deej daws ces ua cas nyob li os ncej hlo taw ntaiv ntag, hnov hnyav qeej taw ntaiv ntag ces tsev saj zog ntag ces ua cas tus ntsia liaj rooj txawm hais rau tias, Pov Choj, tuaj lawm lauj, li no. Tuaj lawm os no xwb ces Pov Choj maj mam tsa loo taub hau saib, ua cas nyuam qhuav ntxig nplho lub taub hau los ntawm lub qhov rooj xwb ntag. Ces Pov Choj xa teb nkaug koob rau ces kawg nkaus rab koob ntawd ces tsuas nrov nroo ib zaj os, av qeej nkaus xwb ces ntsiag to, nyob li cuag ib kab tog pob ntawm tus nrad. Tag kis, hais no rau nej ob niam pog thiab txiv yawg, nej yuav xav pom tus tswv ces nej mus lawm nram kwj ha nrad, nram lub pas loj loj nrad, es nej taug txoj xov no mus, es seb yog tus dab tsi los nej hais paub. Ua li los mas, ob niam txiv suav cia li yav ntiag mus txog nrad. Txoj niag xov ces cab kiag ces mus txog ntua hauv ces teb nkaug ntawm zaj xub qwb ces rab koob ploj ntais hauv ces txoj xov ces nws yeej nyob nws li lauj. Ces ob niam txiv thiaj li rub txoj xov ntawd. Ua cas lub niag taub hau zaj loj tag npaum ntawd lauj, yog tus ntxhais no yuav raug li ntawd lauj. Ces zaum no ces ob niam txiv thiaj li rub tus zaj ntawd tawm los rau nraum no muab tua, muab tua tag ces tus ntsia liaj rooj txawm hais li no, Pov Choj, ib me ntsis yog lawv yuav muab nyiaj muab kub koj txhob yuav, koj hais tias koj yuav kuv xwb, kuv thiaj pab tau koj lauj. Ua li. Ces ib me ntsis ces ob niam txiv suav los txog ces, Me tub, koj pom xeeb pab tau wb tus ntxhais lawm, koj yuav yuav nyiaj los muab, yuav kub los muab, seb koj yuav dab tsi wb twb yeej muab kom tau. Niam pog thiab txiv yawg, tsis yuav dab tsi, yog neb kam no kuv lam thov neb niag ntsia liaj rooj ntawd coj mus nim no hau luam yeeb xwb. Niag ntsia rooj ntawd tsis paub ua dab tsi, tsis yog nyiaj yog txiaj, koj pom xeeb pab tau wb tus ntxhais zoo lawm, wb yuav muab nyiaj muab txiaj. Tsis yuav, nyiaj txiag ces tsis yuav, es yog neb kam ces thov yuav li kuv hais ntawd xwb. Yog koj yuav li ntawd xwb mas laib kawg los mas ua cas yuav tsis laib na. Hle hlo, Ntsia liaj rooj ntawd rau nim no Pov Choj lub, muab ntsaws kiag hnab tsho. Ces mus lauj, ces sawv ces lawv mam mus lauj, mus ib hnub ces mus txog Tswv Huab Tais lub, ces twb yuav txog ces tseem hais tias, Pov Choj, hais no rau koj, tsam ib ntsis koj mus txog ces Tswv Huab Tais lawv rawm tua koj, es koj mus koj hais rau nim no tub mab tub qhe tias, cia koj tuaj so kom zoo siab ib pliag tso, koj ua ob khob dej tso, es muaj lus dab tsi yuav tua los mam tua no. Ua li los mas. Ces ua li lauj, ces mus txog ces pom tuaj tsis tuaj Pov Choj na, ua cas nej yuav mus ntev ua luaj li no es yuav mus tau peb lub hlis tav no mam tsis los es yog neb ua li cas lawm? Tuaj kawg, Tswv Huab Tais tuaj kawg, nyob qhov twg nyob ntawd, coj los tua seb, niam huab tais mas yuav tuag lawm, yuag them heev lawm, yoo tshaib yoo nqhis tau peb lub hlis no lawm, kav tsij cia li coj los tua. Txiv huab tais na, hais no rau koj na, thov kom koj txhob maj tua. Pov Choj hais tias cia kom nws tuaj so ib me pliag, nws haus ob khob dej tag tso, yuav txaus tua los koj mam li tua no na. Yuav haus los puas tsis haus los mas, yuav so los so, so ib pliag tso, haus dej tas, tub txib kav tsij cia li tsuag tsuag, niam pog huab tais yuav tuag tiag tiag no no mas, niam pog liab mas ntshav heev tsis heev mas, suab mas tuaj ntwm li. Kav tsij tsuag tsuag koj txiv no xwb mas, txiv huab tais mas khiav hlawv hlwb rau tod rau pem rau nrad, yuav rawm tua them lawm. Ces no ces haus so zoj ib me pliag tag nrho, mus haus zoj ob khob dej tag nrho, ces ya ntxiag mus txog txiv huab tais, yog koj yuav tua kuv los lawm tom no, nim no mam li sib tham seb yog muaj hav paus ua li cas koj ho yuav tua kuv. Ces no txiv huab tais ya ntxiag los txog ntua, koj yuav muaj lus dab tsi, koj yuav tham seb yog muaj lus dab tsi. Ub, txiv huab tais na, hais no rau koj paub, nim no qhov koj raws kuv tuaj no puas yog hais tias niam huab tais mob es koj raws kom kuv tuaj yuav muab kuv tua no puas yog? Yog los mas, niam huab tais mob tau peb lub hlis no lawm yuav tuag lawm, mas niam huab tais hais tias kom tso tub txib tuaj raws kom tau koj xwb, yog raws tsis tau koj ces yuav tuag xwb no. Es koj tuaj lawm ces zaum no ces yuav kom lawv muab koj tua lawm. Ub, txiv huab tais, hais li no rau koj, thov koj txhob maj tua kuv, koj nrog kuv mus thiab, es wb mus yos koj qab vag sib taug tag tso, es thaum koj yuav tua los koj mam tua. Es txawm yuav mus yos dab tsi thiab no? Yos dab tsi los mus yos thiaj paub, tsis yos ces tsis paub. Mus los mus, tub txib nrog mus seb. Txiv huab tais, tub txib tias, ub, txiv huab tais koj mus thiab, mas xyov yog nws yuav ua nws tus dab tsi. Mus los mus seb los mas. Ya ntxiag mus txog ntua nram lub qab vaj ho, tib pawg pob txha dawb paug ho txha taub hau dawb paug nrad. Ces Pov Choj cia li thau loo tus ntsia liaj rooj los txog ntua, muab tus ntsia liaj rooj taw ntshis rau, nqaij txua nqaij, txhav txua txhav, sawv niam huab tais, cov pob txha ua zog koom. Txiv huab tais ua dab tsi li ntawd? Ua dab tsi los mam paub. Tsis ua ua lawm os, raws tuaj them heev lawm os, tsam niam huab tais tuag. Rov qab muab ntsia liaj rooj twb nkaus taw ntshis rau, nqaij txua nqaij, txhav txua txhav, sawv niam huab tais. Ua cas niam huab tais cia li maj mam, cov pob txha nws sawv zus sawv zus sawv zus sawv zus ua cas sawv tau ntseg nkaus, ho yog niam huab tais lauj zaum no. Ho yog niam huab tais ces, es tus no ne puas yog koj poj niam? Me tub lauj, ua cas ho mus ua li no? Qhov no es cas ho mus ua li no es yog koj nqa qhov twg tuaj? Ub, txiv huab tais na, hais no rau koj paub, nim no lub hav paum qas ntsis ces yog muaj ib pab liab, ces kuv tau muab tua tus noob lawm, ces tshuav ib tug niam liab thiaj khiav los rau teb chaws no lawm. Tus no mas tsis yog na, Tus uas koj hais pw pem koj lub txaj pem tsis yog, peb yog nws niam poj liab xwb. Niam huab tais tiag tiag yog nws niam poj liab twb muab tom tuag no lawm ntag, es kuv twb pab koj tsa tau no lawm ne, ua cas koj tseem hais tias yuav tua kuv thiab? Koj txiv, ua cas koj yuav tsis tso qab taug lw? Nws niam poj liab muab kuv tom tuag, hle kuv cev niam khaub ncaws hnav los lawm xwb, es cas koj yuav qhuas ua luaj, koj tseem yuav mus raws tus tub no tuaj, yuav muab nws tua thiab os? Ces tus huab tais ya ntxiag puag nkaus. Me tub, es yog li no muaj li tiag los? Muaj li tiag tiag txiv huab tais, zaum no koj sim mus seb me tsis yog tus qub lawm tiag. Mus yug li peb mus. Tsawv nkaus niam huab tais ev hlo los txog ntua muab niam huab tais tso kiag ntawm qhov rooj. Ua cas nthe tawg nrees ces txiv huab tais hais tias, Niam huab tais, koj hais tias koj yog kuv poj niam tiag no, koj sim tawm los seb. Ua cas ntsiag zog lawm lauj, ntsiag zog lub sua ntsa lawm ntag. Tus txiv na, zov zoo zoo na. Nim no tus no mas nws kuj tsis yog hais tias nim no ib tug niam huab tais na, yog ib tug niag tsiaj xwb. Zov li tus txiv lauj, zov kom tau peb txheej lauj. No ces Pov Choj ya ntxiag mus txog ntua ces qhib loo daim pam ces tawm plaws ces, paub hais li lauj, ya plaws tod ya plaws tod xwb ces lawv ntaus ces ntaus nws niam poj liab ces, muab nws niam poj liab ntaus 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 ces nws niam poj liab ceg lov tag ces niam poj liab dhia tsis dhau ces niam poj liab thiaj tuag. Thiaj tuag lauj. Zaum no ces muab saib ces, yog nws niam poj liab tiag, yog muaj li ntawd tiag. Ces zaum no ces Pov Choj thiaj li tias, Txiv huab tais, koj ntseeg siab lawm pob? Ntseeg lawm lauj me tub lauj. Pom tseeb zaum no lawm, ces yav no lawm tom ntej yuav ua yam twg los yuav tsum tau saib kom tseeb, ntshe yuav tsis ua li qub lawm. Txij no lawm tod koj txhob tu siab, koj yuav nyiaj los muab, yuav kub los muab, yuav kaus los muab rau koj, es koj pab tau niam huab tais sawv lawm. Kuv tsis yuav dab tsi txiv huab tais, tsuas yog kom koj nco ntsoov kuv lub txiaj ntsig mus tas ib txhiab ib txhis xwb, kom koj txhob mom txiaj mom ntxim xwb os. Txij no lawm tod txawm kuv muaj lus dab tsi nyuaj siab nyuaj ntsws los kuv tuaj hais txog koj ces, nim no kom koj pab txog kuv xwb. Ces zaj dab neeg no ces piav los li no.